Yadnyan Ratu Yukti ageng. Ratu Sang Prabu Janamejaya Déwa titiang nawang. Yadnyan I Ratuné luih nelahang prabéa liu. Gedé saja yadnyan I Ratu. Nanging mimpang ring napi sané kaapti. Saja gedé yadnyané Ratuné tur méwah yadnyané Ratu. Tetujon anak mayadnya, pang sida jagaté ngamanggihin karahayuan. Sakancaning sarwa prani nanging kapineh ban titiang, lempas tetujon yadnyané Ratu. Titiang madué sunu Apaké ngawinang tiang bani ngomong kakéto tekéning Déwa, nang dingehang. Tiang ngelah pianak aukud nglelatu pianak tiangé Déwa. Marupa asu sekala. Sakéwala pianak tiangé anak tuah marupa asu, kéto nyén jejeleg pianak titiangé Déwa. Ipun mriki nénten ngadot. Yadnyan Ratu Pianak titiang tuah marupa asu, milu lantas mai katongos yadnyané déwané sakéwala pianak tiangé, sing ja bani nyén ngaduk-ngaduk banten, ngulgul yadnyan I Ratuné. Nyaman Ratu Sruta Séna. Sakéwala I Ratu ngelah pasemetonan, I Ratu ngelah nyama ané madan Sang Srutasena, to ané jani tuturang ban manira. Nyakcakipun Benyah latih. Sakéwala Sang Srutasena totonan suba lagas pecan, dadi ati Sang Srutasena tan panandik tig nyak. Ajak pianak titiang kanti dini ditu balan awak ipuné. Parisolah Srutasena. Né jani tiang nuturin I Déwa Sang Prabu Janamejaya, I Déwa. Ada ké buat unduk pidabdab Sang Srutasena totonan padingehang baan I Déwa. Nganistayang pisan buron sané dekil. Semeton I Déwané Sang Srutasena totonan suba bani nganistayang pianak titiang ané marupa buron kalintang dekil totonan. Mangkin patut tampi Ratu. Sawiréh kéto pidabdab nyaman I Déwané ané madan Sang Srutasena, ané jani titiang nuntut kéning I Déwa, minta pertanggungjawaban I Déwa ané tanggung jawab ané jani. Ya. Titiang mastu I Déwa. Duh, kawinané ané jani sing dadi tara, tiang jani lakar mastu anaké buka I Déwa. Madak ten mapikolih yadnyan I Ratu. Mastun tiangé arepé tekéning Déwa Sang Prabu Janamejaya. Dumadak-madak yadnyan I Déwané sing mapikolih, sing sida karya yadnyan I Déwané. Tur né puponang I Déwa. Samalihnyané ané lakar tarima baan I Déwa, ané lakar pupunin baan I Déwa Sang Prabu. Pacang bayu né kapanggih. Sing ja tara hubungan I Déwa lakar nepukin baya pakéwuh, sengkala ané lakar tepukin baan I Déwa. Puput mangro tukang sapu. Inggih. Ri sasampuné Puput Déwi Sarama punika ngamedalang pamastu. Diah Sarama. Musna raris. Duaning Déwi Sarama punika maraga luih jeg pramangkin. Nénten kantun ring pangadegan. Ical raris Déwi Sarama. Janamé Jaya. Kemengan. Risapatilar Déwi Sarama saking genah payadnyan, né mangkin caritayang Sang Prabu Janamejaya, péh Déwa Ratu. Kénkén ja buka togogé lolohin, ja bengong nyengongak Ida Sang Prabu. Engsek tan sing do menyawis. Méméh Déwa Ratu. Tan sida antuk ngamedalang baos, tan sida antuk mapikayun-kayun. Engsek ri sajeroning angen Idané. Ya. Sané mangkin puput raris. Nglantur né mangkin caritayang titiang, kocap, né mangkin sampun punika kabaosang puput. Polak paling yadnya katur. Puput sampun makadi yadnyan Ida Sang Prabu Janamejaya. Pula palih yadnyané, édan yadnyané sampun punika puput kamargiang. Ulemané sami budal. Sawiréh pamargin yadnyané sampun puput, asapunika naler sakancan para atiti, para uleman, para undangan, maka sami naler sampun pada matilar. Punia katur. Ring sulinggih. Duaning yadnyané sampun katur, né mangkin ngaturang punia Majeng ring Sang Sulinggih, ring Sang Yajamana Karyané. Taler ipun Asapunika naler majeng ring sang sané tios-tiosan. Panjak ngayah kicén punia. Rauhing sakancan panjak-panjaké sané nyarengin punika mayadnya sampun kaicén punia. Yén bantes ada kopi, ada gula, ada baas, makejang pada maban sakancan i panjak. Yang tadi potong. Sing apa sing tadi potong? Ben besik, ben besik, langsung ben besik. Nah, matiang malu. Dadi matiang ya. Kan masuk masih penegas.